Den 22 September 2023 koum ee Set an Europa eraus zu Éiere vun der Kanto-Regioun. Zwee Joer duerno maache mir zesumme mat eisem Partner Le Reservoir den 150. Set fir iech hei zesummen op YouTube Channel op. Mat der Challenge all eenzelt Produkt ze presentéiere maachen de Lars, Luc, Eric an ech alias de Ben och eng weider Challenge, 151 Päck fir 151 Pokémon. Vill Spaass bäim Projet! An do wiere mer nees bäi eisem 151 Päck fir 151 Pokémon. Et freet mech, datt der eng zweet Kéier ageschalt hutt, respektiv den Trailer scho gesinn. Da si mer scho bei enger drëtte Kéier. Haut dann eng Kéier e klenge Recap, wat mer lescht Kéier erreecht hunn. Mir haten 9 Boosteren a mir hunn eben 9 Kaarten. An haut maache mer wierklech just de Säit komplett. Ech weisen eng Kéier e bësse méi erof. Den De Binder ass wierklech ee Pro-Binder am Sënn vun, et ass eng gutt Qualitéit, wëll et Retro-Kaarte sinn. Mir kënnen eis wierklech och un deen do Hit nach erënneren. Also et war wierklech e gudden Opening, gudde Start mat der Elite Trainer Box a mir maachen eben haut dee schéine Binder hei nach bësse virun op, andeems mer iech den zweet Produkt vum ganze Projet presentéieren. Ech presentéieren iech hei einfach eng Poster Collection. Jo, dir hat elo eréischt virun eng gutt Woch, mengen ech, misst et hier sinn, hat der eréischt vun Prismatic Dramatic Evolution, déi ganz Poster Collection gesinn, déi ech och futti gemaach hunn. Ech si mol gespaant, ob ech hei den Karton do kann oprecht. Hei muss ech wierklech soen, dat ass déi éischt Kéier, wou op Market e bëssen gedamaged ginn ass. Ech krut dat Produkt hei am Sënn vu war just Tape ronderëm mat senger Schutzfolie an dat mécht een eben e bëssen hei, dat ass gedamaged. Mee ech soe mer, hey, et ass e klengt Produkt, Value hei ëm déi 2, 53 Euro mat Versand si mer bei 60 Euro gewiescht. Fir 3 Päck ass natierlech vill, mee mir kréien da ganz schéin 3 Promokaarten, déi awer och e gewëssene Wäert hunn. Also wat hu mer hei dran? Mir kucken eng Kéier op der Récksäit, wat sou schéin dran steet. Poster Collection, Your very own Pokémon Legends unfolds. An epic journey through the Kanto region wouldn't be complete with our first partner Pokémon. Also mir si bëssen hei grad beim, jo, Professor Eich, Professor Oak, wéi e sou schéin op Englesch heescht, wou mer dann eis tëscht deenen 3 Pokébäll mussen decidéieren. Dofir mer dann och an deem Moment hei definitiv och, ech hoffe mol, dat ech Musek fonnt hu vum Professor Eich sengem Labor. Add Bulbasaur, Charmander and Squirtle to your team as playable foil promo cards. Then work, work on completing your Kanto Pokédex by opening more booster packs from the special Scarlet and Violet 151 expansion. On top of it all, you'll find a colorful poster that that's ready to hang wherever you like. Also fir Kanner ass dat do gutt. Mir wësse jo wéi momentan d'Company eben ass. D'Scalper lässt grüssen. Hei gesi mer och e bësse scho liichten Damage, mee wéi gesot, maacht d'Kart elo op. Fir 50 Euro kann dat do mol maachen, eemol de Mount. Wat ass eben hei dran? 3 Foil Promo Cards, Bulbasaur, Charmander, Squirtle, mir gesinn se hei. Eng Poster Theme, 3 Booster Packs an eng Codekaart fir TCG Live. An ech géif soen, mir maachen dann Spaass hei op. Fir d'éischt mol kucken, de gudde Karton hei opzekréien. Mee et ass wierklech och hefteg, esou e klengen, esou eng kleng Poster Collection fir 50 Euro mëttlerweil. An et ass eréischt virun 3, zwee, 3 Joer erauskomm. Déi Präisser sinn einfach net méi normal. An ech maache mer wierklech Suerge fir d'Pokémon, d'Pokémon-Rei, well ech einfach weess, jo, nächst Joer ass den 30 järegen Anniversary. Dat wäert dann erëm lass sinn. Ech wëll d'Liewen net wëssen. Mir maachen eis Projet hei fäerdeg, mir maachen eis Remix fäerdeg a kucken einfach dat Ganzt virun ze kommen. Well och dëst Joer war hefteg mat dem ganzen Dramatic Evolution Hype. Et war kee gutt Joer fir d'Company an och TCG-méisseg. Vill Lëtzebuerger hu leider Gottes opgehalen. Och Sammler hunn wierklech Schwieregkeeten, fir iwwerhaapt nach un hir Kaarten ze kommen. Ech sinn éierlech, ech kucken iwwer Market mëttlerweil meng Kaarten ze kafen. Natierlech de Retro-Set, deen ech nach emol opmaachen. Hei gesi mer och, dat ass normale Karton, vun dohier kann dat do elo ewech. Natierlech kéint sech elo hei amuséieren, nach dat do raus ze rauszehuelen. Mee dir, dir wësst, op eisem YouTube-Chat, mir hunn scho genuch Saachen opgemaach. Mir hunn och extra Pins vun deenen. Voilà. Kucke mer mol, fir d'éischt de Plastik hei lass ze ginn. Do hu mer déi 3 Päck. Och schon e bësse matgeholl sinn. Komisch ufillen, wann ech ganz éierlech bin. Jo scho bal mengen, se wären op gewiescht. Sinn mol gespannt, ob der hei komplett verarscht gi sinn. Awer ass jo net dem Video. Also dat ass och, dat ass och wierklech de Risiko an dem ganzen äh, Dingens. Du kanns da net méi sécher sinn, kriss de richteg Produkter oder kriss de keng. Sou, d'Promokaart leeën eng Kéier alleguer heihinner. An dann kucke mer als éischt emol, nee, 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 just kidding, net deen do Plastik, mee kucke mol. Dat Poster iech si bëssen ze kennen. Also mir gesinn hei direkt wonnerschéi gemaach. Mir gesi bis 150 alleguerten drop. Ech kréien natierlech elo erëm net ganz op, mee hei gesitt der eng Kéier dann och wéi dat Ganzt ausgesäit. Ech kucken eng Kéier kuerz Moment. Voilà, dir hutt scho gesinn, also hei geet et dann riicht virun. Ech kucken, dir gesitt natierlech eng Kéier am grousse Bild. Lo ech ginn hei erëm net eens, der kennt mech, et ass nach ni een op eisem Youtube Channel eens ginn op een do. Ech hunn nach net futti gemeet, nach net. Nach net, well hei ass dann nach de Schluss. Mee wat ech eben lech eng Kéier wollt kuerz presentéieren, ass eben dat hei. Ech muss eng Kéier vläicht opstoen. Ech mengen, et ass déi éischt Kéier, wou ech awer an engem Youtube-Video opstinn. Ech kann esou probéieren, eng Kéier dat Ganzt esou iergendswéi op der Kamera iech ze weisen. D'Kaart alleguer eng Kéier ganz schéi gemeet. An ech menge souguer, jo dach, et si souguer d'Artworks, d'Haaptkaart vum ganze Set. Also dir gesitt dat elo eng Kéier am Vollen. Dat ganzt Set kréint se op e risegt Poster gemeet. Qualitéitméisseg ass et fir Kanner gutt. Natierlech déi Zäite si eriwwer. Also dat ass e bësse sou en Hommage un, jo, un eis Kandheeten, wéi mer eis Postere vun eise Fans, vun eis, jo, dach vun eisem Favorite Footballspiller, vun eise Favorite Sänger an alles sou opgehaang hunn. Bravo-Zeitung, wéi se alleguer geheescht hunn. Ja, modern Zäiten. Mir hunn elo eng Kéier gesinn. 3 Päck. Mir kucken fir d'éischt natierlech hei fir d'éischt eng Codekaart, déi huet se scho gesinn. An da géif ech soen, mir fänken u mat de Promokaarten. Dir gemierkt eben hei sinn och en bëssen awer, ja, dat ass net ideal, ne? Ja, dat si Pokémon-Kaarten, déi muss dach do villes léieren. Also mir gesinn eben nach eng Kéier de Bulbasaur an enger Promo-Déngens. Déi Kaarten hunn och 3, 4 Euro Value, kréien natierlech hei e bësse méi, mee at least mir hu se. Ganz der Rei no hei gemeet an voilà, den Trio ass fäerdeg. Am Fong kann der iech da lo de Pokéball aussichen. Just kidding, mee nee, mir maachen mat eise Pokédex virun. Dir kennt eis jo, mir wëllen all 151, mir hunn eréischt 9 Päck gesinn an ech presentéieren iech eben elo haut gëtt e klenge Part gemaach oder enger klenger Pokémon-Evolutioun. Hei ass mol als éischt de Raupi, hei elo mol eng Kéier erëm de Sound, de Caterpie op Englesch. Wëlle mer elo den éischte Pak fir en opmachen. Ob mer eppes hei zéien oder net, weess ech net. Vum Gefill hier ginn ech mat net vill eran. Et geet einfach drëm, de Projet ze komplettéieren. An mir hunn Promokaarten, dass dat wat zielt. Sou, de Pak geet mol anstänneg op. D'Päck sinn 3 Joer al, op zwee, 3 Joer al. Kucke mer elo mol hei fir iech déi éischt Codekaart an da leeë mer hei lass mam Squirtle fir d'nächst. Do mierkt der och den Ënnerscheed, eng Promokaart versus den Original. Lickitung, Venonat, Pidgey. Kadabra. Ivysaur kennen mer och scho erëm esou hei dobäi dréien. Also wat wat kréie mer op der Family Guy Family komplett Slowbro. Pidgeot am Reverse. Amanti am Reverse an e Flareon hei als Solo. An zu gudder Lescht nach eng Unleashed Basic Energy, wou ech awer éierlech mat iech sinn, wat huet eng Unleashed Energy am Gen 1 Set ze sichen? De klenge Raupi hei aus dem Bësch, de ketten alleguer, Vertaniaswald oder wéi huet en deemools geheescht, mécht da lo en Metapod-Evolutioun. Déi nächst Kaart déi mer dann hunn, an hei ass wierklech, dat ass eng Anekdot, Härtner géint Härtner, ween huet den, ja, den häertsten Safkorn, de Metapod, ween huet den häertsten, ja. Ween ass et deen am längsten duerchhält? Dat ass och eng Anime-Gedöns a mir maachen eben dann den mëttlerweil schonn jo eelefte Part op iech hei op dem Youtube Channel vun 151. Also ech ginn net mat Erwaardungen hei eran, et geet einfach drëms de Projet ze finishen. Ech hunn virdru scho gesot, ech widderhuele mech, do si mer scho mam Video geschwë fäerdeg an et bleift da plus minus en 10 Minutte Video. Eemol de Mount, eng Kéier den éischte vum Mount, den éischten Dag vum Mount presentéiere mir iech dee Video hei a mir fänken u mat engem schéine Sandshrew. Deen hei ass dann de Seal. Do Duo, bësse méi en interessant Artwork wou en hin an hier sprint. Tentacool, Seadra, Kabuto, ee vu menge favorite Pokémonen, de Gloom, Jolteon am Reverse, Nidorina am Reverse an eng Kéier e schéinen Ditto am Holo hei. An zu gudder Lescht, oh eng Stolenergie, jo mir bleiwen dobäi, Stolenergie. Ähm, ech weess net wat déi ass an dem Cent Generation One Set hei ze sinn hunn. Sou, eisen Safskorn huet sech da lo bëssen ja, ausgerout an e gëtt dann zu engem ganz schéinen Smetbo. Also och een am Anime dowäert ze kucken. Ee vu menge schéinsten Anime wou den Ash Ketchum ufänkt mat kräische well et fortflitt. Dat ass wierklech ganz schéin. An voilà, mir sinn da scho beim leschte Pak vun dësem Opening. Sou séier geet et, eng Poster Collection ass ebe ganz kleng, geet ëm déi 3 Promokaarten an eng Kéier e schéine Poster dobäi. An et brennt sech net vill ze hoffen, dat en do iwwerhaapt zitt. Sou, Pitchen eng Kéier, hu mer scho bal en Set komplett. Mee mir hunn awer hei ëmmerhin eng, dat kann een awer mol weisen, eng Holokaart. Poliwhirl an eng ganz schéin Artwork. Kokuna. Bëssen anekdotesch dat mer deen haut och dann zéien nieft eisem Smetbo, dat si ëmmer sou d'Géigneren, Safcon géint Kokuna a sou, mee dee kënnt dann nächst Kéier eraus, da wësst der Bescheed. Poliwag, nu mer dee souguer hei d'Evolutioun bal komplett, Grabber, Kingler, de Luc lässt grüßen, Energy Sticker, Clefairy, Graveler an zu gudder Lescht nach e Beedrill. Also et ass, dat ass e bësse pickeg, muss ech iech wierklech soen, deen Opening hei. Da mer dem Smetmo seng Pak e Beedrill zéien. Ech wëll jo näischt soen, dat kéint e bëssen Sträit hei ginn. Mee ech mengen alles an allem, mir hunn do 3 Päck opgemaach mat net vill Hoffnung, mee ech hunn et bësse witzeg grad fonnt am Sënn vu mir hunn den Charmander seng Evolutioun net gezunn, mir hunn awer eng Basic Energy Kaart an Holo gezunn. Et gi jo verschidde Leit déi déi sammelen a mir hunn hei haut hat mer déi schéin Evolutioun, e klenge Raup gëtt dann zu engem Kokon an dann ass et e schéine Päiperlek. Et mierkt een eben och d'Pokémon Company, wéi se awer iech si der Realitéit no sinn. Dat war et, mir hu plus minus e 10 Minutte Video. Ech hoffen dir hutt e gudden gudde Mount November. Mir hu jo haut nach Feierdag hei um éischten November. Nächste Mount dann misst d'Zapdos Kollektioun dru sinn, wa ech mech net ganz ieren. A wann net, da loosst iech iwwerraschen. Wann der de Video iech gefall huet, loosst e Like, loosst en Dislike an da géif ech soen, ech raumen d'Kaarten an. Bis nächste Mount dann. Ciao ciao.